Thov hawm txog cov คณะกรรมการ thiab nyob zoo zoo siab rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Ntawm no kuv yog Nkauj Nroo xeem Xyooj, tam sim no kuv muaj hnub nyoog yog 17 xyoo, sawv cev tuaj ntawm lub zos บ้านไทยสามัคคี, lub nroog เวียงแก่น, lub xeev เชียงราย. Tam sim no kuv tab tom kawm ntawv nyob rau ntawm lub tsev ntawv โรงเรียนเวียงแก่นวิทยาคม ชั้นมัธยมศึกษา xyoo thib 5, สายศิลป์ทั่วไป. Kuv lub neej yav pem suab kuv xav ua ib tug นักธุรกิจ lossis yog ib tug ntxhais uas txawj ua lag ua luam, muaj nyiaj nplua nuj, vim kuv muaj ib lub siab dawb paug xav hais tias kuv yuav muab cov nyiaj ntawd coj los ua ib lub มูลนิธิ pab txhawb nqa peb cov me nyuam ntsuag kom tau tuaj kawm ntaub kawm ntawv, kawm txawj kawm ntse. Qhov ntawd thiaj li yuav yog ib qho uas pab txhawb peb haiv neeg Hmoob kom muaj kev vam meej rau lub neej yav pem suab. Tsis tas li ntawd los kuv xav hais tias kuv yuav muab cov nyiaj ntawd coj los ua ib lub tsev uas rau peb cov laus tau tuaj nyob, hlub lawv, pab lawv, kom lawv dim txoj kev txom nyem rau lub neej yav thaum laus. Lo lus txhawb siab ntawm kuv yog, txawm yuav pib dua 100 zaug los zoo dhau yeem swb thaum tsis tau pib ua ib yam dab tsi li. Ua tsaug. Ua ntej ntawm no kuv thov ua tsaug rau lub tuam txhab Hmoob los txis li lub tuam txhab Kua Ma Lis Eub Xam Kam uas nej tau txam lub nkas no kuv thiaj li tau tuaj sib tw niam nkauj ntsuab ntawm no. Thiab kuv thov ua tsaug rau cov txawj noj txawj ua ntawm lub zos Pis Leem no. Yuav txawj ntse yuav tsum tau tshawb nrhiav, lub neej yuav zoo yog pib los ntawm yus tus kheej. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, nrog rau คณะกรรมการ txhua leej txhua tus. Kuv lub npe hu ua Nkauj Tig, ntxhais nkauj Hmoob xeem Muas. Kuv tuaj ntawm lub zos Ntoo Tshuaj, lub nroog Tshia Qhoov, lub xeev Tshia Lais tuaj. Tus txhawb nqa kuv tuaj sib tw niam nkauj ntsuab zaum no yog Koom Haus Phooj Ywg Thoob Qab Ntuj yog tus txhawb nqa kuv. Tam sim no kuv tab tom kawm ntawv nyob rau hauv lub tsev kawm ntawv วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการราชดำเนิน, tab tom kawm nyob ปวส xyoo 2. Kuv txoj kev kawm yog kawm txog kev ua lag ua luam. Kuv lub hom phiaj tom ntej yog kuv xav qheb ib qho lag luam uas mog khaub ncaws thiab xaws khaub ncaws Hmoob, uas qhov kuv xaiv mog khaub ncaws thiab xaws khaub ncaws Hmoob los twb vim yog kuv tau kawm ntawv tiav ปวช xyoo 3, yog kuv kawm txog txoj kev xaws khaub ncaws, thiab tam sim no kuv tab tom kawm txog kev ua lag ua luam. Kuv thiaj li xav muab kuv txoj kev kawm paub coj mus qhia rau cov tub ntxhais hluas Hmoob, thiab kuv xaiv mog khaub ncaws thiab xaws khaub ncaws Hmoob los kuv xav xaws cov khaub ncaws Hmoob qub qub thiab lub ntuj thaum ub, thiab kuv xav xaws cov khaub ncaws tshiab lub ntuj niam no kom peb cov yau tom qab kom lawv paub thiab lawv pom hais tias peb Hmoob cov khaub ncaws zoo nkauj npaum li cas. Thiab kuv xav muab kuv txoj kev kawm paub coj mus qhia rau cov tub ntxhais hluas Hmoob kom lawv txawj tig los ua lag luam kom lawv lub neej. Kuv vam thiab cia siab hais tias tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, nej yuav nyiam thiab yuav pab txhawb nqa kuv thiab os. Ua tsaug ntau. 大家好，我的中文名字是赵美恩，今年我18岁，我从13松科美家来，我的爱好是圣人，谢谢。 おはようございます。はじめまして。私はウィストラです。どうぞよろしくお願いします。 Nyob zoo tso cov thab kha na ka ma kas, cov nom cov tswv, kwv tij neej tsaa, phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tug. Ntawm nuav kuv yog tug ntxhais zoo nkauj tuav dlaim saum peb. Kuv muaj lub npe hu has tas Txuj Ci, ntxhais nkauj Moob Ntsuab xeem Ham. Kuv muaj hnub nyoog 18 xyoo. Kuv tuaj ntawm lub zog Phab Yas Laus U, xeem Xeem Rais tuaj. Taam xwm nuav kuv tseem tab tom kawm ntawv ntawm lub tsev kawm ntawv Xwm Xav Xoom Khro Mej Txas, xeem Xeem Rais. Kuv lub neej yaam tom ntej kuv xaav muaj ib qho lag luam uas yog kuv le. Kuv lub lug txhawb sab nyob ntawm kuv tus kheej yog leej twg yuav saib yug le caag los tsis muaj nqis, nyob ntawm yug saib yug tus kheej le caag muaj nqis sab plaws. Kuv vaam hab txhawb sab has tas mej txhua leej txhua tug yuav hlub hab paab txhawb nqa kuv hab. Ua tsaug ntau. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Kuv muaj lub npe hu Kab Npauj xeem Muas. Kuv muaj hnub nyoog 18 xyoo. Kuv tuaj ntawm lub zog Me Xov, lub nroog Phab Yas Mees Lais, lub xeev Tseej Hais. Kuv lub neej yav pem suab yog xav ua ib tug ntxhais pleev ntsej muag rau tej tub tej ntxhais zoo nkauj zoo nraug, vim kuv xav hais tias tej tub tej ntxhais muaj txoj kev npau suav uas sib txawv deb tsis zoo ib yam. Kuv lo lus txhawb siab uas yuav muab rau peb haiv Hmoob hmo no yog xav kom peb Hmoob sib hlub sib pab txawj sib txhawb, sib koom tes kom peb Hmoob ua tau ib haiv neeg loj, kom lwm haiv neeg ntxhawb txog peb Hmoob txoj kev vam meej, kom peb Hmoob yuav nyob mus thoob lub qab ntuj, nyob mus puv lub ntiaj teb no. Ua tsaug ntau. Nam hav txwv txwj laug neeg keeb kwm Hmoob, txug txuj sa lub ntshaav nrug cua huv aav, vim yog xaav tiv thaiv peb haiv neeg Hmoob. กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่มีเกียรติ และท่านผู้ชมทุกท่าน ดิฉันนางสาวฉัตรชนก แสงสกุลไพศาล ชื่อเล่นชื่อน้องเป๋า อายุ 18 ปี มาจากหมู่บ้านป่าคาใหม่ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ คณะวิทยาการจัดการ สาขาการจัดการ Nyob zoo rua peb ib tsoom nam txwv kwv tij neej tsaa phooj ywg Moob txhua leej txhua tug. Ua ntej ntawm nuav kuv thov hais txug cov coj noj coj ua, ntsug cua cov peeb txav txwm hab tug nam laug Nkauj Noog, uas mej tseem muab mej lub sij hawm uas muaj nuj nqes tshaj plaws, muab mej tej dleeg tej num tso rau tom tsev, es tseem tuaj muab kev ncaj nceeg rau peb cov ntxhais sib tw Miss Hmoob Chiang Rai rau xyoo nuav. Ntawm nuav kuv muaj lub npe hu Pauv, ntxhais nkauj Moob Ntsuab xeem Thoj. Kuv muaj hnub nyoog 18 xyoo. Kuv sawv kev tuaj ntawm lub zog บ้านป่าคาใหม่ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก Tam sim nuav kuv tseem kawm ntawv rua lub tsev kawm มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ Kuv txuj kev kawm yog kawm txug kev ua laag ua luam. Lub lug uas txhawb sab ntawm kuv yog xaav yaam twg yuav tsum ua tag nrho yug lub tseeb peev xwm. Kuv txuj kev npau suav lawm yav peg suab yog kuv xaav lug ua peb ib tug thawj coj ntawm teb chaws Thaib los has tas นายกรัฐมนตรี vim has tas kuv xaav lug txhawb nqa peb haiv tuab neeg Moob kom peb muaj kev vam meej. Tsis tag li hov kuv xaav txhawb nqa tag nrho peb cov tuab neeg uas nyob huv teb chaws Thaib kom ntsib txuj kev noj qab nyob zoo. Kuv txuj kev npau suav yeej tsis tag li hov, Kuv tseem xaav yog ib tug ntxhais uas tawm lus has txug peb tej laj lim kev cai Moob lossis has lus Thaib has tas รักษาวัฒนธรรม Moob. Vim kuv pum tau has tas lub neej tam nuav peb cov ntxhais Moob tub Moob xyoo 2020 nuav, peb yeej los nov qaab peb tej laj lim kev cai Moob taag lawm. Kuv haj le xaav muaj ib qho nuav lug qhuab qha kom peb cov ntxhais Moob tub Moob paub txug peb tej laj lim kev cai Moob. Kuv tuaj dleb dleb tuaj le es txawm kuv yuav tsis tau ib lub paaj ib txuj phooj ma lais los kuv tsis tu sab. Kuv zoo sab has tas peb cov ntxhais Moob tub Moob lossis kwv tij neej tsaa Moob suav dlawg tuaj nyob lawm lub tsheev taj nuav tuaj seb peb cov ntxhais zoo nkauj tes kuv twb zoo sab lawm. Es yog leej twg hlub hab tshua txug kuv tes paab txhawb nqaa kuv hab. Tug uas txhawb nqaa kuv tuaj sib tw rua xyoo nuav yog kuv tug tij laug muaj lub npe hu Them xeem Thoj. Ua qaab ntawm nuav kuv yuav muaj ib co lug has rua peb cov Moob has tas xyoo laug taag moog lawm, xyoo tshab rov qaab tuaj. Khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub, noj tsis taag haus tsis taag nawb. Ua tsaug ntau. Nyob zoo ib tsoom nam txwv kwv tij neej tsaa phooj ywg Hmoob suav dlawg, hab nyob zoo rua cov coj noj coj ua. Kuv muaj lub npe hu Dlauv Nkauj Hmoob xeem Thoj. Kuv muaj noob nyoog 18 xyoo. Tam sim nuav kuv tseem kawm ntawv ntawm lub tsev kawm ntawv วิทยาลัยเทคนิคตาก. Kuv txuj kev kawm yog kawm moog ua laj ua luam. Kuv sawv kev tuaj ntawm lub zog Tsoob Muaj Xwb xeev Tam tuaj. Kuv txuj kev npau suav lawm yav pem suav, kuv xaav muaj ib lub tuam txhaab ua laj ua luam lag tu. Ua tsaug ntau. Nyob zoo rau peb ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa Hmoob, cov coj noj coj ua thiab peb cov คณะกรรมการ uas hmo no nej tuaj nrog peb koom txoj kev lom zem rau lub xyoo tshiab 30 no. Ntawm no kuv yog tus ntxhais tuav daim zauv xya, muaj lub npe hu hais tias Ci hluas nkauj Hmoob Yaj. Kuv tuaj ntawm lub zos Xab Tham xeem Naj tuaj. Kuv txoj kev npau suav uas yav pem suab, kuv xav kawm mus ua ib tug ntxhais kho mob, vim kuv xav los kho peb haiv neeg Hmoob thiab txhua leej txhua tus kom tsis muaj lub tsev daj ntsug ua khov kho. Thaum kawg no, lub xyoo laus tag lawm, xyoo tshiab tig rov los dua, kuv thov kom peb haiv neeg Hmoob txhua leej txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, es tsuas muaj lub cev daj ntsug khov kho ua si nrog lub peb caug Hmoob kom tsuas ntoo. Ua tsaug ntau. 尊敬的各位评委们，大家好，我的名字叫巴切沈发。我很高兴有很好的机会来跟大家参加比赛。我希望可以让大家有快乐。新年到了，我想祝福给大家有平安、有快乐的生活，全一年。谢谢。 Thov hawm txog ib tsoom คณะกรรมการ txhua leej thiab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Kuv yog tus ntxhais zoo nkauj tuav daim zaum sib tw thib yim. Kuv lub npe hu